Kembali lagi di channel YouTube yang tidak pernah nyuruh untuk subscribe, untuk like, atau untuk share. Karena itu terserah kalian yang nonton. Saya cuma mau bikin channel suka-suka saya saja. Tidak peduli kalian mau nge-subscribe, mau like, atau mau nge-share. Terserah. Kalau komen boleh, tanggepin aja. Mau positif, mau negatif tetap diterima. Balik lagi di video lirik-lirik lagu Mosak Masik Musik. Pertama, saya kembali terangkan di lirik-lirik lagu Mosak Masik Musik adalah segmen di mana setiap orang boleh berpendapat tentang sebuah lagu. Segmen di mana setiap orang boleh mengemukakan pendapatnya, mengemukakan perasaannya tentang sebuah lagu atau menginterpretasikan sebuah lagu sesuai dengan keinginannya dia. Kali ini saya akan bahas lagu dari Peter Pan. Peter Pan. Lagu dari Peter Pan yang berjudul Bintang di Surga. Lagu ini ditulis oleh Mamang Boril. Dirilis tahun 2004. Lagu yang ditulis oleh Mamang Boril atau Ariel Noah atau Nazril Ilham. Bener gak? Yos. Nazril Ilham. Nasrul tetangga kita. Kalau Nasrul, Pak Nasrul itu tetangga depan ruko, beda orang. Lagu Bintang di Surga ini apa ya? Membuat saya penasaran. Lagu ini dirilis tahun 2004. 2004 itu masa-masa saya masih SMP mungkin. Kenapa bikin penasaran? Karena liriknya itu aneh. Agak susah dicerna, agak susah dipahami liriknya. Dan satu hal yang jadi trademark lagu-lagunya Peter Pan, lagu-lagu yang ditulis oleh Mamang Ariel itu prinsipnya satu. Kalau bisa puitis, kalau bisa susah, kenapa dibikin gampang? Hampir semua lagu yang ditulis sama Ariel itu pakai prinsip itu menurut saya. Kalau emang bisa susah dan puitis kalimatnya, kenapa dibikin gampang? Contohnya lagu apa itu judulnya? Aku mengerti, kamu mengerti aku. Aku ingin dengarlah aku suara hati ini. Separuh aku. Judulnya Separuh Aku ya. Karena ada itu liriknya yang aku mengerti, kamu mengerti aku. Padahal kalau disederhanakan itu saling mengerti. Balik lagi ke Bintang di Surga. Kenapa saya coba bahas? Karena lagu ini punya keunikan tersendiri. Terserah Anda mau mengartikan lagu ini sebagai apa, tapi overall setelah saya baca liriknya dari awal sampai akhir dan saya coba terjemahkan sendiri, dan tolong digarisbawahi, terjemahan lagu dari saya itu tidak serta-merta bisa dianggap benar untuk semua orang. Karena interpretasi sebuah lagu setiap orang pasti berbeda-beda. Kalau versi saya, lagu Bintang di Surga dari awal sampai akhir itu menceritakan kemarahan, kekecewaan. Bukan sama pasangan, tapi lebih ke kecewa dan marah sama keadaan sekitar, atau mungkin marah sama Tuhan, sama Sang Pencipta. Serius. Di awal lagu ini intronya ada, dari intronya udah gloomy, dark. Kayak kesan gloomy, serem. Stop, satu verse dulu. Kita bedah pelan-pelan. Masihku. Nadanya dari mana? Masihku. Gak enak emang suara saya, gak enak. Masihku merasa angkuh, terbangkan anganku jauh, langit kan menangkapku, walau kan terjatuh.
Masih ku merasa angkuh. Dengan penuh kesombongan dia, manusia, dengan kesombongannya, dengan segala yang dia punya, entah itu harta, pangkat, ketenaran, atau apapun, masih ku merasa angkuh. Terbangkan anganku jauh, pikirannya udah kemana-mana dengan kesombongannya dan segala yang dia punya. Langit kan menangkapku. Di kalimat ini, langit kan menangkapku. Langit yang saya tangkap itu segala yang dia punya, hartanya, kekayaannya, ketenarannya, kehebatan dia, skillnya dia. Jadi intinya langit itu menggambarkan kesombongannya itu atau apa yang dia punya bakal mengamankannya, bakal menangkapnya, walau kan terjatuh. Masih ku merasa angkuh, terbangkan anganku jauh. Kesombongan, keangkuhan dengan segala yang dia punya, tapi tetap dia takut jatuh, tetap takut segala yang dia punya itu bakal hilang. Masuk ke verse kedua. Dan bila enggak masuk. Dan bila semua tercipta hanya untukku merasakan semua yang tercipta, hampa hidup terasa. Dan bila semua tercipta, segala yang dia punya itu, dari mobil lah, rumah lah, istri yang cantik lah, hanya untukku merasakan semua yang tercipta. Semua harta yang dia punya itu malah bikin hidup dia hampa. Jadi semua kekayaannya itu nggak bisa dia nikmati, malah bikin hidup dia itu serasa kosong. Itu kesimpulan dari verse kedua. Masuk ke verse ketiga. Lelah tatapku mencari, arti untukku membagi, menemani langkahku namun tak berarti. Dari semua yang dia punya ini, segala harta yang dia punya, segala skill yang dia punya, terus segala ketenaran yang dia punya, dia itu mencari sosok untuk berbagi, untuk menemani hidupnya dia, tapi nggak ketemu. Kalau sosok di sini yang saya tangkap itu bukan pasangan hidup, bukan istri, bukan pacar, bukan cewek. Sosoknya itu sosok kesempurnaan, sosok Tuhan. Dia itu mencari sosok Tuhan untuk menemani hidupnya, tapi nggak ketemu. Bagai bintang di surga dan seluruh warna dan kasih yang setia dan cahaya nyata. Lirik yang selalu dibikin oleh Ariel kebanyakan dan hampir semua berima. Mau AA atau AB. Hampir semua lirik lagunya Ariel itu berima. Kalau di sini bintang di surga, saya artikan bintang di surga itu perlambang dari Tuhan. Sang bintang, sang empunya surga, dan seluruh warna dan kasih yang setia dan cahaya nyata. Bentuk dari sebuah kasih yang setia adalah kasih dari Tuhan. Cahaya nyata adalah cahaya dari Tuhan. Intinya lagu ini lagu orang dengan penuh kesombongan yang sedang marah sama Tuhan.
mencari ketenangan diri. Balik lagi ke lelah tatapku mencari arti untukku membagi. Lelah tatapku mencari arti untukku membagi, menemani langkahku namun tak berarti. Jadi dia itu merasa kesepian dengan semua apa yang dia punya. Dan lagu ini klimaksnya itu ada di referen kedua. Kayak yang tadinya musiknya slow langsung dihantam pakai vokal Ariel dengan nada tinggi. Klimaksnya itu menurut saya di sini. Marahnya itu udah pol. Pas dia ngucap kata bagai bintang di surga dan seluruh warna itu keluar semua amarahnya. Dan uniknya lagi, lagu Bintang di Surga ini seperti yang udah saya ceritain tadi di belakang, lagu ini relate sama lagu Peter Pan yang lain yang judulnya Langit Tak Mendengar. Ceritanya hampir sama. Lagu Bintang di Surga saya bilang itu ada korelasinya dengan lagu Langit Tak Mendengar. Jadi hidup telah memilih menurunkan aku ke bumi. Hari berganti dan berganti, aku diam tak memahami. Hidupnya dia itu seolah-olah hampa, banyak kekosongan. Dia mencoba untuk bertanya-tanya, dia mencoba untuk mencari jawaban. Untuk apa arti hidup saya di dunia ini? Kenapa saya bilang lagu ini hampir sama atau ada korelasinya dengan lagu Bintang di Surga? Intinya sama, lagu ini mendebat, marah sama sang pencipta. Mengapa hidup begitu sepi? Mengapa Mengapa hidup begitu sepi? Mengapa aku selalu sendiri? Apakah hidupku tak berarti? Kesepian yang dirasakan dengan segala kepemilikannya. Dan masuk ke referen, satu kalimat yang bikin saya penasaran dan itu saya tafsirkan sendiri adalah coba bertanya pada manusia tak ada jawabnya. Aku bertanya pada langit tua, langit tak mendengar. Dia bertanya dengan manusia di sekelilingnya dan gak menemukan jawabannya. Dan lalu dia bertanya kepada langit tua, kalian bisa mengartikan sepenggal kalimat itu. Langit tua diartikan segala macam, itu terserah kalian. Tapi kalau saya di sini langit tua, saya artikan tetuanya langit, sang pemilik langit. Ya sama, Tuhan juga. Jadi intinya lagu ini ada korelasinya dengan Bintang di Surga. Jadi kesimpulannya, Bintang di Surga itu saya artikan sebagai Tuhan. Langit tua juga saya artikan sebagai Tuhan. Mungkin segitu aja. Terserah kalian menginterpretasikan sebuah lagu, karena kebebasan berpendapat itu ada, dan multitafsir sebuah lagu itu pasti ada. Sekian dari saya, terima kasih, salam.